Bon bini, welcome. Um, ay, bon bini, kon bai? Ja, awo si. Awo si. Hey, ayer ku tabata uh, oktober 2, tabata e uh, dia di wellness and fitness, right? Dia di Internacional Oh, sí, contra Violencia. esei. Um, y ayera Burger King a organisa un mañita di wellness and fitness. Um, ku Fundacion Contra Violencia eh, Racion- Relacional. Um, so, konta nos, bo sta awe ori pa introduci un uh, campaña na Burger King. Ku lo dura un aña. Sí, correcto. Sí, ayer tabata Dia Internacional contra Violencia y team di management um, a pensa cu lo ta hopi great pa nos haci algo special pa e fundacion aki. Y nan a diseña un campaña pa cu lo dura henter un aña. Esaki no ta bay ta short term, esaki ta bay ta full un aña. Y desde ayer caba, dia 2 di october, cu cada benta di e 10 piece chicken nuggets meal, un parti lo worde dona na e fundacion aki. Alright. Dus un parti di e just di e, di e prijs. Correctamente, si. Un parti, dus bo ta paga just 4,25 pa e meal, anto un parti di esey lo worde dona na Fundacion Contra Violencia Relacional. Alright. Um, Alex, bo di pregunta? Si, mi, mi kier a puntra con, con esaki ninga den otro. Dus, um, nos ta bay cumpra na Burger King, pero con, con, con e proceso ta bay? Ke men, bo djis cumpra esey so? Correcto, bo ta djis cumpra esey, anto a base di e bentanan di e cada, cada meal. Despues na final, um, Burger King lo conta cuanto wordo bendi, anto e retuma un parti di esey, lo bay wordo dona na cash na e fundacion, pa yuda nan cu nan gastonan, pa asina nan tambe por sigui yuda nan clientenan. Esaki sigur na tur tres Burger King, tanto Oranjestad, San Nicolas para Sigur cu si. y Santa Cruz. Sigur cu si, na tur nos localidadnan. Mi tin un pregunta. Si. Mi mic ta abri? Si, si. Ok. Um, mirando cu e ta un campaña di un aña largo, tin un manera cu boso lo por, des ora boso trek, boso lo share e cu e comunidad tambe? Pa asina Sigur. wak con leu e, e con Beta na cerca, aha, con cerca boso ta di boso goal? No, sigur ku si. Mi ta kere, ah, bon dia tur hende. Bon dia. Bon dia. El a bini la di papia. E gosta cocina, pero sabe, mi tin ku pensar. E di que Claro. Hallo. No, mi ta kere, um, ba, di, di parti di e management team, nos ta, nos ta hopi contento, pa sa, ku nos por participa. Paso, nan a bin, nan a bin ki idea y nos approach e fundacion y nan a, nan tabata echt hopi positief y nan a aceptacion tabata echt hopi energetico Nice, nice. ora cu nos a acerca nan, cual nos ta hopi contento pa esaki. Y e idea ta en realidad, e ta hacia facil pa comunidad. Bo ta bay, bo ta disfruta di un dushi nuggets, tin piece nuggets, ok? Anto y ora kico a nos ta haci, nos hunto, eigenlijk si bo wak e bon, hunto cu comunidad y Burger King, e ora inana nos ta zorg pa e fundacion por haya asina un un cantidad di e e entrada aki nana y obviously nos lo bay ta comunicando den comunidad ok bo sa tanto ta bayendo caba dus bo sa ban sigui yuda pasobra si bo wak bon e fundacion aki no no solamente ta yudando e ta un fundacion cu ta yuda hende muher y hende homber no Correcto. pasobra awendia bo wak bon e hende hombernan tambe ta worde tin ora maltrata ok fisicamente y verbalmente Tur dos por sosodé. Emocionalmente Correcto. tambe. Emocionalmente. Y nos a come Mentalmente. de for di e fundacion, 95% por ta hende muhé. Correcto. Pero e 5% einan tambe mester di atencion y nan ta yuda tur. Y e ta un labor mi ta kere hopi excepcional cu nan ta haciendo. Y pa nan e no ta facil, no, pa yuda, e ta, e ta un porcentahe hopi grandi mi ta kere tambe sowieso pa hende muhernan. Y e ta, e no ta facil y nan mester di hopi fondo. Y cada granito mi ta kere cu nos comunidad por yuda cu nende, Claro. lo ta fantastico. Claro. Dus mi ta imagina mi cu un hende homber cu yega cas y haya un panchi fe su cabes, fe su casá. Esey tambe ta violencia relacional. Claro cu si. Claro, Gerald. No, Cuanto eh, a baha e, Gerald? Ah, ma, ah, ma Hopi. sintié, ma sintié. Ma, ma e dolor caba cu e panchi cu bo caba di tira nan. Ma mi ki haya Ey, mi gusta bo shirt by the way, ta great. Kua di nan, e preto of e berde? E berde ku e burger riba dje. Thank you, thank you. Ama Very bin ke nice. otro, ama bin ke otro. Bo bin ke preto. Ey, dus un biaha mas, Yori, pasa bo na cualkier di e Burger King-nan, Oranjestad, San Nicolas of Santa Cruz, y asina cumpra bo 10 piece nuggets. Alright, esaki ta bin con Coke y fries di mes. Correcto, si. Y, Y tur Asina- cosa upsizable, no? Dus, oh ja? eh, Ah, oké. dus, eh, Ambiente, bo por- hopi bon. Dus si bo kier bo refresco mas grandi, bo ta Por. pidi un refresco mas grandi. Bo por cambia bo french fries pa onion rings tambe. Na, Ok. espera, Sí. hey, viene Y wedge que potatoes tambe. Hey, eh. Gusti, no? Wedge potato. E ta bon, e ta bon, e ta bon. Ke men e deal Wel, aki bo ta ta wa, bo conta ta solamente satisfied pa bo e 10 cravings piece y chicken. cinco Correcto. basta- Sí, esaki ta solamente e 10 piece chicken nuggets. Mi no tin headphones, sorry Gerald. Shara bin manera. Ja, bari basi tiele. Ja. Bari bari. Pero mi no tin headphones, como que mi sa que ta papiando? Ah, Gerald, Ja. sorry, da ba. Ke bisa? Ah, no, mi tata bisa ke men e deal aki ta solamente pa e 10 piece chicken. Yes. Sí, correcto. Sí. Ok. Nou, is begreep mes, Burger King met bezig cu diferente di eh, econan conta nos kico mas bos tin di oferta nan tambe, special nan tambe cu bos tin. Wanneer breakfast di ki ora pa ki ora y tur esena. Ok, dank je Johanna. Nos breakfast a tur dia di shetor di mainta pa djesonor di mainta. Y Comenzá nos tin e favoritonan ku ta e Grand Slam Platter. Esaki ta bin completo, completo, completo. Ku pancakes, croissant, webo. Dus ami ta sugerí pa bo bai ku esaki. Si bo no sa kiko pa kis, Si bo no bai sa kiko pa pa come. Bai pa Grand Slam. Pasobra yori nan bo ta sigur ku algo ei den, ya, sowieso tur ta bo favorites, pero ya, bo no por kis, dus bai p'e. E e croissantnan semper ta tur dia fresco for di Bright Bakery, meskos ku tur nos pannan tambe. Nice. Dus enjoy your breakfast. Mo a ke propaganda di bosonan kon boso a trahele hunto ku Bright Bakery promove pannan fresco. Sí, tur dia fresco. Sí, ta parte di mas dushi tambe. Y tambe si bo ta healthy, nan tin e saladanan. So, Sigur. Y check awe ta esaki nan djaluna out. ke men awe nos tin e healthy Monday treat ku bo ta Ok. haya un salada ku un boter di awa pa un special price. Alright. Esei ta tur djaluna na tur di nos lokalidatnan. Kualkier special, te ainda ta tur lokalidat. Y keda pendiente pasobra nos ta bai tin mas special na kaminda. Pa e kabamentu di luna i komienso di novèmber ku nos ta bezig kuné. Dus like nos Facebook, nos Instagram page, nos riba TikTok tambe. Nos, Sí? yes, nos ta enjoy masha hopi mes. So Tai ta Tai ta He makes it simplemente so much trabou fun. ku nos. Sí, Sí, correcto. sí, Nice. sí. Chamo Tai, by the way. Dus sí, Wel, sigui nos Tai. riba social media. Great. En mi kier agradeci boso namen pa ta hunto cu nos den studio na di Cool FM tambe. Y invita tur hende pa asina pasa y cumpra tambe. Asina nan 10 piece chicken nuggets tambe. Yuda, nos tur por yuda tambe pa stop violencia. Wel, prome cu tur cos, masha danki guys bo sa pa e oportunidad awe mainta. Nos kier echt di berdad duna un danki na e e fundacion aki cu ta haci asina hopi pa nos comunidad. Y nos ta spera cu hunto, he, Burger King hunto cu e comunidad di Aruba, sa nos por yuda nan mas hopi. Mi ke invita tur hende, sa, pasa na un di nos tres localidadnan, kòrda follow nos riba nos rednan social. Kòrda ku nos tin hopi specials, eigenlijk nos tin Lenten Sea, nos tin un special pa breakfast completo, King Deal. 297 King Deal. 297 King Deal, ku tambe ta tremendo. Nos tin pa e personanan ku no ta come carne, pero ke disfruta ainda di un great Whopper, ku ta smak casi, casi mesun kos ku e Whopper original. Ku ta nos Impossible Whopper, hè? Esei ta nos green shirt ku Zindra tin bisti. Ah. Keda pendiente pa more Impossible Nice. items on the way tambe. Correcto, nos tin mas, mas Impossible items tam ta coming up, dus echt keda pendiente. Y bo mesa, nos ta invita tur hende, pasa, mas ora, awor ki nan breakfast ta abri caba, dus bo pasa desayuna, pero por di desayuno di mainta, bo pasa busca bo ten piece nuggets. Tremendo. Dank je weer, mas. Dank Thank je. you. Feliz dia. The Morning Show. Bon dia. Bon dia. Bye bye. Bon dia, Gerald.